Hnub no vas xuv yog noj qab tawv tawv tus me nyuam yaus. Puas qab tub haus? Tsis qab, tsis qab ces ho noj mas. Xaj mov ntse dej xwb. Ab tsi plev koj cov pas no? Mus plev. Noj ntsis qos ntoo xwb los tib txeeb tas tas, pab nyuam no. Pab nyuam rau siab teb noj mov qab qab, noj qos ntoo qab qab. Tus no ob tshaj plaws. Ntsis kua txob mas. Nas Lis, ua cas tsis ntswj ntsev mus ntswj peeb nuag? Cas koj muab cov niag peeb nuag no ua kua tas no ntshai, puas li no peeb nuag xwb os. Cov me twb daus ntsev no nws cia li sawv mus ntswj peeb nuag nrad mas. Ntshe nws vam tias pab no, puas li no yog nab tas no. Tsis paub kawg. Koj cov hnub txog tiag peb noj mov tas koj tau mov noj. Nas Lis os, koj sib zam dai cas kuv ntxeev tiaj hlo nej tau mov tawg na. Tua niag mov lub no cas noj sib txeeb. Peb twb tawm hauv YouTube mas. Koj tsis nrog peb noj peb tawm YouTube koj tsis tawm. Peb tsis sib zam cov qos peb noj nplooj qos ntoo txog mov xwb qab kawg nkaus tsis txaus peb cov niam noj li. Peb noj mov tas ces peb noj ntsis qos ntoo xwb. Noj mas tub haus noj ntsis qos ntoo mas. Tsis noj. Noj rau cov kiag los noj rau. Ntsis kua txob tod na. Noj ntsis qos no mas. Noj ntsis qos na no mas. Noj. Nrog ib hnub peb noj ntsis qos ntoo no mas. Ub, qab heev os. Puas qab? Tsis qab li na. Noj mov loj tshaj. Tsis qos ntau mus noj. Noj ntsis qos ntsws ntsev xwb noj qab kawg li. Cov me tub yom. Sib txeeb sib txeeb sib txeeb txiv lub niag me tsuv twb ntxhuav. Mov noj los noj ntsis qos, mov tas los noj ntsis qos ntsis kua txob ntsev ntsev. Pab niag nyuam Hmoob no coob dhau ne. Ntim mov tsawg.